Саргылаах сарсыарда саймаархай салгына санааны сайҕаатын, дууһаны көнньүөртүн. Үтүө күн буолуохтун биһиги күндү көрөөччүлэрбитигэр. Студияҕа ыытааччы Ольга Пухова бүгүн балаҕан ыйын 18 күнэ оптуорунньук күн буолла. Оттон дьэ бу күн историяҕа туох суолу хаалларбытай диир эбит буоллахха, 1920 сыллаахха Россия үрдүк үөрэх кыһаларыгар рабфактар диэн арыллыбыттара. Онтон Москваҕа 1922 сыллаахха араадьыйанан бастакы кэнсиэр буолбута. Онтон эмиэ бу сыл Берлин куоракка бастакы саҥалаах киинэ көстүбүтэ. 1932 сыллаахха Максим Горькай көҕүлээһининэн литературнай институт төрүттэммитэ. Онтон 1941 сыллаахха СССР бары олохтоохторугар булгуччулаах байыаннай дьыала диэн үөрэх киирбитэ. Онтон дьэ Оскар диэн киинэ бириэмийэтин эһиги бары билэр буолуохтааххыт. Онтон СССР-тан бу киинэ бу бириэмийэни үс киинэ ылбыта. Ол иһигэр «Москва слезам не верит» диэн лиэнтэ. Ол киинэ режиссера Владимир Меньшов бүгүн төрөөбүт күнэ. Кини 1939 сыллаахха күн сирин көрбүт эбит. Онон режиссер Владимир Меньшов бүгүн лоп-бааччы аҕыһын сааһын туолар. Онтон дьэ бу «Москва слезам не верит» диэн киинэ сэбиэскэй дьон кутун-сүрүн туппут, бары сөбүлүүр киинэбит буолар. Уонна бу Оскар туһунан өссө кыратык этэр эбит буоллахха, СССР-тан үс киин киинэ бу бириэмийэни ылбыта «Москва слезам не верит», «Дерсу узала» диэн киинэлэр ылбыттара. Ото дьэ бу история аанын сэгэтэн көрдүбүт, онтон билигин түннүкпүт сабыытын арыйа баттаан күн-дьыл хайдаҕын көрүөхайын, онтон хас градус буолбутун мин эһиэхэ кэпсиэҕим. Бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 2-1 градус сылаас, күнүс 6-2 градус буолуоҕа. Илин эҥэргэ 8-0 градус этэ, күнүс 12 градус буолуоҕа. Соҕуруу улуустарга 2-3 градус тымныы этэ, 6 чааска сарсыарда күнүс 3-2 градус сылаас буолуоҕа. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 1 градус сылаас, 1 градус тымныы, күнүс 6-8 градус буолуоҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан 1 градус сылаас, 1 градус тымныы этэ, күнүс 8 градус буолара күүтүллэр. Арҕаа улуустарга 1 градус сылаас, 1-3 градус тымныы этэ, күнүс 8-6 буолуоҕа. Халыма Индигир улуустарыгар 8-4 градус этэ, сарсыарда 6 чааска, күнүс 14-8 градус буолуоҕа. Дьааҥыга 3 градус сылаас, 1 градус тымныы этэ сарсыарда 6 чааска, күнүс 8-2 градус буолуоҕа. Хотугулуу арҕаа улуустарга 2 градус сылаас, 2 градус тымныы этэ, күнүс 6-3 градус буолуоҕа. Онтон Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 2 градус сылаас эбит, салгын баттааһына 745 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотуттан 4-9 градус 4-9 метрэҕэ сөкүүндэ тыаллаах эбит, метрэ 6-8 градус буолуоҕа. Дьэ, бу курдук биһигин күн-дьыл кэтэһэр. Онтон билигин республика сонуннарын мин биир идэлээхтэрим кэпсиэхтэрэ. Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Оксана Устинова үлэлиибин үтүө хастарынан. Үлэ киниискэтин аны икки сылынан сыыппараҕа көһөрүөхтэрэ. Онон дойду хас биирдии олохтооҕун үлэтин туһунан иһитиннэриитэ барыта электроннай форматка угуллуоҕа. Үлэ кодексыгар киирбит уларыйыы бырайыагар сурулларынан, үлэ биэрээччилэр эһиилгиттэн саҕалаан пенсионнай фондаҕа үлэһиттэрин туһунан дааннайы ый аайы ыытан иһиэхтэрэ. Манна үлэҕэ ылыы, уурайыы, дуоһунас уонна ыстаас туһунан иһитиннэрии киирэр. Итини барытын булгуччулаах пенсионнай страховка тиһигин анал салаатыгар мунньан иһиэхтэрэ. Монолит строй хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэҕэ албыннаппыт өлүүлэһээччилэр бэйэлэрэ олорор дьиэ тутуу комплексын тэриннилэр. Тэрилтэ Автодорожнай уулусса 19 нүөмэригэр икки эбийиэги бүтэрбэккэ эрэ моҥкуруот барбытын туһунан иһитиннэрэн турар. Онон отоойкоҕо олорбут дьон итинник дьаһанарга тиийдилэр. Тустаах комплекс бэрэстэбиитэллэрэ застройщик эбийиэк бастакы уочаратын бүтэрэрин туһунан Тутуу министерствоны кытта сөбүлэһии түһэристилэр. Ол эрээри Монолит строй тутуохтаах иккис эбийиэгэр атын тэрилтэ ылсыахтаах. Онуоха ирдэнэр үбү-харчыны тустаах министерство федеральнай хааһынаттан туһаныаҕа. Бүгүн Бастакы уочаракка бастакы уочарат жилищно-строительный кооперативын кытта сөбүлэҥ түһэристибит. Бу республика бюджетиттэн бу объект хитэрэригэр 28 миллион хокуобай көрөбүт диэн. Уонна бу харчытынан уонна жилищно-строительный кооператив эмиэ бэйэтэ софинансирование оҥоруохтаах. Ол харчытынан бу дьиэни бу хэтинньигэ үлэҕэ киллэрэргэ диэн былаан ыйдьабыт. Урбаанньыттар үлэлэрин бүтүн Россиятааҕы норуот фронун актыбыыстара хонтуруоллууллар. Рейдаҕа Восток, дьоҕус гостиница, Стер хаты эргиэн киинэ хабылынна. Өссө биир аадырыс Сэбиэскэй армия биэһин сыла улуус Албар автосервис. Бу тэрилтэлэр үлэлэрин норуот фронун актыбыыстара иккистээн бэрэбиэркэлээтилэр. Бастакы сырыыга итэҕэс-быһаҕас элбэх этэ. Икки тэрилтэ ону туораппыт, арай норуот фронун этиитин автосервис аанньа ахтыбатах. Ону ааһан өҥөнү туһанааччыларга аналлаах муннуга суох, онтон да атын итэҕэһэ хара баһаам. Итини барытын актыбыыстар бэлиэтэнэн куорат дьаһалтатыгар тиксэриэхтэрэ. Сокуону кэспит тэрилтэ салайааччылара административнай эппиэккэ тардыллыахтара. Хаҥалас улууһун Булгунньахтаах нэһилиэгэр сахалартан бастакы быраас идэлээх Георгий Слепцов анаммыт стеланы арыйдылар. Кини олоҕо үлэтэ ситэ үөрэтиллибэккэ сылдьар. Георгий Слепцов 1954 сыллаахха төрөөбүт. Сүрбэкки сааһыгар Саха уобалаһын делегациятын састаабыгар киирэн Санкт-Петербурга барар, итиэннэ ыраахтааҕы Александр II-га көрсүһүүгэ сылдьан баран медико-хирургическай академияҕа үөрэххэ киирэр. Академияны ситиһиилээхтик бүтэрэн Москватааҕы байыаннай госпитальга хирурунан ананар, кэлин элбэх байыаннай компанияларга кыттан подполковник буолбута. Оттон Георгий Слепцовка анаммыт стеланы туруорар туһунан санааны Хаҥаластааҕы ДОСААФ салаата көтөҕөн, Бастакы Малдьаҕар нэһилиэгин дьаһалтата уонна уһулуччулаах киһи сыдьааннара өйөөтүлэр. Ити Сокольников Николай Прокопьевич, Прокопий дииллэр он гынан баран муна кини бу Георгий Николаевич кэнниттэн икки сыл буолан баран бүтэрэр. Уонна кини били саха һэригэр үлэлээбит буолан, ол иһин муна кини саха һэригэр били бастакы быраас курдук кинини ааҕаллар. А на самом деле бастакы үөрэҕи бүтэрбит бастакы быраас бу Слепцов Георгий Николаевич буолар буолар. Тэтим радионы аны аан дойду хайа да уһугуттан истиэх сөптөҕө диэттэр саҥа сезоҥҥа радиоҕа мобильнай сыһыарыыны киллэрдилэр. Play Market-тан уонна App Store-тан хачайдаан ылыахха сөп, саҥа сезоҥҥа истээччилэри өссө туох күүтэрин пресс-конференцияҕа иһитиннэрдилэр. Радио уруккутун курдук сууккаҕа 17 чаас иһиллэр, ыытааччылар аһаҕас эфиргэ үлэлииллэр, онтон өрүү тахсар биэриилэр уларыйбатылар. Арай, уһулуччулаах дьон туһунан саҥа рубрика баар буолла. Ону тэҥэ корреспонденнар миэстэтиттэн быһа сибээскэ тахсан кэпсиэхтэрэ, аны туран улуустааҕы редактордар аһаҕас эфиргэ холбонуохтара. Санатабын, радио биэриилэрэ үлэ күнүгэр сарсыарда алта чаастан киэһэ 11-гэ диэри уонна өрөбүллэргэ сарсыарда сэттэтэн киэһэ 12 чааска диэри тохтолоһуохтахаллар. Биһиэхэ буланы Японияттан, даже Индонезияттан, Филиппиныттан, Америка холбоһуктаах штаттарыттан, Кореяттан, Кытайтан бу махталларын тиэрдэллэр. Онон булана төрөөбүт дойдуларын кытта сибээс сибээс быстыбат диэннэр. Онон булана билин интернеттээх буолунан ол приложение нөҥүө биһиги радиобытын истэҕин. Киэһэҥҥи өттүтүгэр биһиэхэ бу уус-уран ааҕыы баар. Онуттан бу аныгы нэдиэлэттэн биһиги бу оҕолорго аналлаах эмиэ бу аптаах холбойучаан диэн биирибитин салгыы ыытаары гынным. Василий Егоров бүгүн аан дойду чемпионатыгар иккис киирсиигэ тахсаары дьаныһан бэлэмнэнэр. Күүстээх боксербут бастакы киирсиитигэр Эквадортан Луис Дельгадоны эрэллээхтик кыайбыта. Оттон бүгүн аан дойду кубогын хаһаайына француз Билал Бинамы кытта күөн көрсүө. Киирсии Арингэҕэ киэһэ сэттэ чаастан саҕаланыа. Триумф спорт кинигэр ыалдьааччыларга улахан экраҥҥа быһа эфир олохтонуо. Бу чаастааҕы сахалыы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын. Көрсүөххэ диэри. Сойбот сонуннаах биир идэлээхтэрбэр махтанабын. Онтон дьэ бу сөтүү сезона бүппүтэ номнуо ый буолла. Онтон биһиэхэ Саха сиригэр хаһан даҕаны бу сөтүү сезонун саппат дьоннор бааллар. Бүгүн биһиги кинилэри кытта кэпсэтиэхпит, быһа эфиргэ кинилэр тахсыахтара. Билигин 202 микрорайоҥҥа сөтүөлүүр сиргэ биһиги корреспондеммыт Алексей Лукин сылдьар. Биһиги билигин кинилиин кэпсэтиэхпит. Алексей, үтүө сарсыарданан. Ага, Ольга үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан Сахабыт олохтоохторуга бука барыгытыгар итии истиҥ эҕэрдэ буоллун. Биһиги буллааны Дьокуускай куоратка бу пляжка кэлэммит бу үтүө сарсыарданы көрсөбүт. Бу көрөргө курдук таһырдьа ыччуу тугус тымныы уоттугар кэлэн турабын. Салгын температурата манна 3 градус сылаас, ол да буоллар Манна хас сырдахсын, манна дьон-сэргэ үтүө сырдаларын эмиэ көрсөллөр. Биһи кинилэри кытта бу үтүө сырда билсэбит. Онно бастатан туран Хахабы сири олохтоохторго бука барыларыгар үтүө сырданан! Дьэ, наука киирдибит. Сүрү, сүрү, сүрү. Чуу! Бу курдук дьон-сэргэ хастыарда сөтүрүүллэр эбит. Бу төһө даҕаны таһырдьа үс эрэ кыраадыс буолбутун иһин Дьон тоҥмот, баһаалыста мин аттыбар бу Марианна уонна Ньукулай кэлэн тураллар. Үтүө хастырданна. Үтүө хастырданан. Үтүө хастырданан. Эһи буллаана оччотугар бу хас хасырдаатын бу маннык тымныунан көрсөҕүт. Хасырда кэлэн манан өтүүлүүбүт тымнууга. Хасырда алтан артан хаҕылыыбыт, өтүүлүүбүт, онтон ол үөһэ тахамы дьарыктанабыт. Онон здоровый образ жизни. По времени смотрите. По времени көрөбүн, если что, мен этием. Бу манна күргүччү биһи бараммыт кыһыннары Ойбоҥҥо киирэх диэдилэр. Ойбоҥҥо киирэх диэдилэр. Онтон ойбонтон хаҥа дьылгаллы, онтон хаҥа дьыл кэнниттэн хаас буолар. Оннук. Очо хылы сыл сыл өтүлүбүт. Ата Марианна бу эн кэрэ аҥар буоларын быһыытынан оттон хайда эрэ тоҥмоккун игин ду хаһааҥҥыттан дьарыктанаҕыный? Мин 96 сылтан бэйэбин тымныы уугунуган эрчийэн хаҕалаабытым. Ол курдук бедерлээх уунан таххан таһырдьа кыһыннары туттар этим. Уу. Онто бу кэнники хөтүөлээн эрэбин. Быйыл хөтүөлээтэхпинэ төрдүс сылым буолар ойбоҥҥо хөтүөлээһиним кыһыннары. Ычча да. Ото бу эһи билэххитигэр элбэх ба киһи бар эбит Бу все аҥаргыт эрэ диэбитиҥ. Бу хайыҥаттан хаҕалаабыттара хорохтор. Билигин бу хайыҥата хаҕалаан бараннар бу биһини бу морсор манныктар бааллар диэннэр биһини батыһаннар холобура бу биһини итэҕэйэннэр билигин бу баччааҥҥа лыһы түөлээн кэлэ тураллар уонна дөссө мууска киириэхпит ойбоҕон киириэхпит диэн халгыы барыахтара. Ото мен бу аҕыйах мүнүүтэ тураарыбын олох халбыры турабын. Ону киһи туох эмэ үөрэх наада дуу бу манна киһи туохтан хаалыахтаай тымныыга хөтүлүгүгэ. Онтон мин мана этэбин хаамай туох киһи куттала диэн бу төбөтүгэр баар диэн. Куттал кутталы хайдах хуох гыныха бу хайыҥаттан хаҕалаан постепенно постепенно күн аайы хөтүлүү буоллахха онну кутталыҥ бэйэтэ хөтөн иһэр. Онтон медитация диэн эмиэ баар, ол медитация нөҥүө эмиэ кутталы суох гынан баран бу тымныыга да хаалыахха, билиҥҥэттэн да хаалыахха куттала суох. Потому что организм бэйэтэ оннук туруктаах, бэйэтэ бэйэтин харыстанан, бэйэтин итиитин таһааран көмүскэнэр. Ото манна сааһытан тутулуга суох оччо киһи барыта үтүлүн сөптө. Онтон мен оннук быһалаах мин эдэр дьон хаҕалаабын хүрбөйү сааспыттан Ол сайын тымныы киһиэхэ улахан энергияны биэрэр, иммунитетын биэс төгүл үрдүүр, мээнэ бу тымныы инфекционнай ыарыыга ылларбат күүстээх доруобуйалаах буолаҕын. Ол иһин мин бу дьарыктана сылдьабын. Тохтообоккобун. Эн эн олох биһигин Хлора Николая урут уста сылдьыбыппыт. Эн буллан олох оҕо хаскыттан дьарыктанаҕын дии. Мин хаамын бастакы хаҕалаабытым ахсыс класстан. Хаарынан хоттон киирэн барбытым. Ото кэнниттэн ото бу ууга хөтүөлээбитим отуттан тахаһыл буолла. Моржевание, именно муустаах ууга өтөлөөһүн. Дэ ити курдук күндү Сахабыт сирин олохтоохторо, дьэ уонна эһиги хааллыып быһыылаах. Хаҥа күннээн. Хаҥа күннээн. Чу! Дьэ ити курдук хайа да түгэҥҥэ, хайа да халлааҥҥа эһиги хаар да түстүн, ардах да түстүн, эһиги чэгиэн чэбдик сылдьыҥ, кытаанах доруобуйалаах буолуҥ. Уонна бу маннык Ыччыку! Мин эмиэ кыратык маннык Оо, Алеша, киирэн куттаммакка киирэр буолла. Кыратык тоҥнум. Аха. Чэ, Алеша, махтанабыт. Оля! Билигин кылгас рекламаҕа барыахпыт. Саха телевидениета үҥкүүлүөн баҕалаахтары ыҥырар. Күрэххэ үҥкүүнү сэҥээрээччилэр ансаамбыллара, биирдиилээн дьон түмсэн эбэтэр тэрилтэ иһинэн тэриллибит бөлөхтөр кытталлар. Кыттыан баҕалаахтар электроннай почтаҕа биитэр WhatsApp нүмербитигэр сайаапкаларгытын ыытыҥ. Кэлиҥ, кыттыҥ, үҥкүүлээҥ! Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компанията саамай эрдэһит биэриитэ эһиэхэ бэйэтин эҕэрдэтин ыытар. Онтон эһиги күндү көрөөччүлэр эмиэ бэйэҕит эҕэрдэҕитин биһиэхэ ватсабынан ыытыаххытын сөп. Биһиги ватсаппыт нүөмэрэ 8 914 279 22 62. Эҕэрдэҕитин уонна кылгас сонуннаргытын суруйан ыыттын. Биһиги тобокойданныбыт эрэ хайаан даҕаны ааҕан иһитиннэриэхпит. Онтон биһиэхэ устуудьуйабытыгар бу олох сотору Бүтүн дойду үлэһиттэрин спартакиадатын кыайыылаахтара Лукиннар дьиэ кэргэттэрэ самолеттан түһээт даҕаны биһиги устуудьуйабытыгар кэлиэхтэрэ. Онтон билигин биһиги корреспондеммыт Карина Семенова бу ааспыт нэдиэлэҕэ буолан ааспыт сонуннартан олус кылгастык ол гынан баран интэриэһинэйдик кэпсиэҕэ. Республика үрдүнэн үгэскэ кубулуйбут барыанньа күнэ буолан ааста. Манна кыттааччылар олохтоохторго барыанньа эгэлгэтин аҕалан амсаттылар. Дьон арбузтан уонна кизилтэн оҥоһуллубут барыанньаны сэргээтэ. Хаҥалас улууһугар 2 миэтэрэ үрдүктээх онус кылаас үөрэнээччитин хаартыската социальнай ситими тилийэ көттө. Аны икки сылынан үлэ кинигэтэ электроннай барыйааҥҥа көһүөҕэ. Үлэһиттэр выписканы үлэлиир сирдэриттэн, пенсионнай пуондаттан уонна элбэх өҥөнү оҥорор кииннэртэн ылар буолуохтара. Хаҥаласка саха бастакы бырааһыгар Георгий Слепцовка анаммыт стелланы туруордулар. Мантан ыла Мирнэй куоракка олохтоохтор үҥкүү устуудьуйатыгар сылдьыахтара. Хас биирдии киһи маастар-кылааска босхо сылдьар. Тамбовка ыытыллыбыт бэһис үлэһит дьон спартакиадатыгар Саха сириттэн сылдьар Лукиннар дьиэ кэргэттэрэ бастакы миэстэни ыллылар. Эҕэрдэлиэҕин. Нижний Новгородтан сылдьар уруһуйдьут стрит-арт диэн хайысхаҕа маастар-кылаас биэриэҕэ маны таһынан Дьокуускайга арт-объегы оҥорор былааннаах. Улуу Кыайыы 75 сылын көрсө Кыайыы пааркатыгар икки тыһыынчаттан тахса маһы түөрэн аҕалан олортулар. Санатар эбит буоллахха, бэлиэ сыл иитинэн Кыайыы паарката олоххо киириэхтээх. Бэрт сотору дойду 85 субъегыттан 500-чэкэ тыһыынча киһи кросс нации сүүрэ тахсыахтара. Манна биһиэхэ балаҕан ыйын сүүрбэ биирис күнүгэр буолар. Күндү көрөөччүлэрбит оттон эһиги бу билэн-көрөн олорор буолуохтааххыт. Министр дьылабый оонньуу бу түмүктүүр түһүмэҕэр киирдэ. Бүгүн биһиэхэ студияҕа ол туһунан кэпсии-ипсии кэллэ Степан Саргыдаев, Саха Республикатын ыччат уонна социальнай коммуникация министрэ. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Эппитим курдук оттон ити министрбит олох дьэ бу долгутуулаах түгэнигэр кэлэн. Оннук аха. Та бу министр онньуубут бары билэргэ курдук муус устар хүббэ хэттэ чыһылатыттан хааланан уопсайа түөт этабынан ыытыллан бу дьэ бүтэһик түһүмэҕэр кэллэ. Ол курдук балаҕан ыйын хүббэ биэс сүббэ хэттэ чыһылатыгар 110 бу этаптары барытын ааһан кэлбит бастыҥтан бастыҥ кыттааччыларбыт биоһоҥ бастыҥ ыччаты үс группанан арааран кыайыылаахтары быһаарыахтара. Манна этэр буоллаххына, полуфиналга уопсайа 794 киһи кыттыбыта. Бу полуфинал былаана атырдьах ыйын 14-дүттэн атырдьах ыйын 31 чыһылатыгар ыытыллыбыта. Манна осанан кинилэр личностарын арыйар, осанан психология өттүтүгэр сыһыаннаах улахан тестирование буолбута. Бу 794 киһиттэн дьэ бу 110 киһи талыллан таҕыста диэн. Кинилэр үс группанан киирсиэхтэрэ. Ол эбэтэр бастакы группа 16 хаастарыттан хүббэкки хаастарардары манна түөрдэн биир киһи финалга таҕыста. Хүббэ үстөрүттэн 35-терердери түөрдэн түөрдэн үс киһи таҕыста. Уонна буллаана туохха 35-териттэн төрдөн биэстэриддери диэҥҥэ бу балта киһи тахханнар дьэ улахан наҕараада иһин кинилэр киирсиэхтэрэ. Манкабы пылана биһинэ бу финалбыты биһи үрдээн тириһинэйдэн оҥоро хатаатыбыт. Ону булана бүгүн барытын мана телевидение арыйан кэбиспэппит. Тойо ханаатах кыттааччылар кэлэн баран билиэхтэрэ. Ол гынан баран этэр буоллахха биһиги манна Тимур Кречетов диэн, Марина Аверина диэн үрдэ улахан эксперттэрин ыҥырдыбыт Москва куораттан. Кинилэр бу икки күн кинилэр уопсай бу оценочнай конференциялар оҥоруохтара, үөрэтиэхтэрэ, уопсай бары хайысхаларынан барытынан уонна хүббэ хэттис чыһылаа бүтэһик күммүтүгэр булана бу биһиги республика государственноһын күнүгэр улахан стратегическай форсайт сессия буолуо. Бу форсайт сессия булана түөт улахан бүгүн биһиги Хакабыт сиригэр улахан актуальный вопростарга кэпсэтиилэр буолуохтара. Ол курдук булана холобура бүгүн биһиэхэ Арктика, холобура бүгүн биһиэхэ социальный инфраструктурабыт саҥа көрүҥҥэ киирэн хаҥа хайдыыларын иин курдук ити курдук темаларга хүрдэ улахан Саха Республикатын биллэр көстөр дьонноро, министрдэр, министр холбуйааччылар кэлэннэр дьэ бу 110 ыччаты кытта дьэ хүрдэ үчүгэй стратегическай форсайт сессия ыытыахтара. Ото бу быйылгы министр уратылардаах этэ дии. Ол Онтон уратыта диэн былаана урукку бу 10 төгүл ыытыллан кэлбит министр оонньуу былаана командна оонньуу этэ. Бары команда арахсан бараннар үс күн устатын тухары урукку бириэмэтин Ленский край диэн Өктөҥҥө баар. Аха, ол онно сытаннар темалары биэрэннэр, ол темаларга кинилэр проект оҥороллор этэ, тумусан командна үлэтэ. Көмүскүүллэр. Көмүскүүллэр этэ. Билигин буллаҕына олох эн бэйэн тускат личный личностный булар онно холобура дьээн туох бар таһамгын холобура лидерское качеством боллун холобура уоссай бэйэн интеллегин өттү өйүн санаан өттүтүгэр психологическай төһө устойчивайгын бартын бартын көрөн холобура биһиги лидери булан ылыахтаахпыт уонна биһи булана Холобура бары этэллэр этэ, урукку бириэмэ бу министр оонньуу манна карьеристар эрэ, манна тойоттор эрэ оонньууллар диэн. Оннук буолбата быйыл көрдөрдө, холобура манна биһиги ити оскуолабыт оҕолоро хайдах курдук активнайдара. Бүгүн биһиэхэ бу учуутал буоллун, ким эрэ бизнесмен буоллун, ким эрэ ханнык эрэ атын тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлии сылдьар буоллун, ким эрэ промышленноска сылдьар буоллун, бүгүн барытыттан интэн хомуллан кэллилэр. Барытыттан интэн хомуллан кэлэннэр дьэ бүгүн бу буолаары турар сүбэ биэс сүбэ этэ чыһылаҕа дьэ быһаарсыахтара. Оннуттан кыайыылаахтарга буллаҕына быйылгы уларытыыбыт диэн буллаҕына кинилэр дальше бэйэлэрин сайыннарына диэн биристрибата үөрэх диэни булуоҕа. Ол курдук ыс категорияҕа бу 35-тэн түрдэн биэстэри кыайбыт бүгүн үлэлии хамсыы сылдьар киһи Массачусетскай технологическай институтка баран үөрэнэр кыаҕылыга. Государство хотугар, республика хотугар. Маны таһынан былаана Кореяҕа улахан бизнес-школалар бааллар, холобура Солбридж диэн. Бу Солбриджка буоллаана биһиги сүрбэ киһини ыытаммыт эмиэ үөрэттэриэхпит. Ону таһынан буоллаана ити бу Россия бар бизнес-школа это холобура Сколково курдуктарга, ону таһынан буоллаана Ломоносов аатынан УМГУга улахан университекка баран стажировкалыахтара. Оҕолор булан ити билигин биллэр-көстөр образовательный центрда баалар Сириус, Артек курдук онно бараннар үөрэниэхтэрэ. Ону таһынан буллаана үс бастыҥ оҕону билигин атта 11-ке үөрэнэ сылдьар оҕолору Быйыл оскуоланы бүтэрэр оҕолору. Быйылгы оскуоланы бүтэрэр оҕолору государство суотугар целевой Россия бастыҥ вузтарыгар үөрэххэ киирэргэ кыах ылыахтара. Дьолу улахан суолталаах бириистэр эбитти бүтэллэр. Ото ти Степан Анатольевич эттин дии финалы каратык кистэлэҥ диэҥин, онтон полуфиналга кинилэр туох тургутууну ааспыттарай? Полуфиналга ти марын этен аһабытым дии. Именно тестированиены ааспыттар. Бу иннинээҕи туохтар былааны бата онлайннар этэ. Онлайн тестирование, дистанционно олороннор кыттыбыттара. Олоро кинилэр икки сет бастаан регистрацияланан бараннар бастакы этаптарын ааһалларыгар онно туох этэ. Холобура историяны билиилэрэ, холобура обществознание, экология, индиэби курдук тестированиены ааспыттара. Онтон булана бу полуфиналга булана этеппитин курдук нуччалытын эттэхаарый подвохтаах холобура именно холобура бу киһини психологическай качествотын арыйыыла, холобура кинини бэйэтин лидер быһыытынан арыйыыла, ону холобура или-или диэби курдук талларыылаах инди курдук үрдэ интэриэһинэй тестированиены ааһаннар бу Кыратык кыратык эриэхмэйдээх диэби курдук 110 киһи бу талыллан таҕыста. Дин дигинэн булаана финалга биһиэхэ 100 киһи диэн булааҥҥа этэ. Ол гынан бараннар биһини барытыттан туох чемала аһаҕас барыта көстө турар. Онно буллана дьоннор бу бааллар тэҥнэһэн хаалбыттара. Инньэ гынаммыт бу 110 киһини киллэрэргэ тиийдибит. Оттон тэҥнэһэн хаалбыттан этээн туора диэме хайдах таһара быһара кыахпыт суох этэ. Ол иһин буллана дьэ этүрдүк киирдилэр диэн. Онтон булана финалга кыайыылаахтар быһаарыллара эмиэ бата рейтинговай буолуоҕа. Ким үрдүк бааллаах, оҥколоро бата көстөн туруоҕа, кими дааны ханнара комиссия тугура быһаарыаҕа. Комиссия быһаарыаҕа именно кинилэр бааллара тэҥнэһэн хаалар түгэнэ. Холобура, икки бастакы киһибит бааллара холобура бырасыылыйа тахана 85-85-ке буолан хааллаҕына, ону дьэ уопсай бу эксперттарбытын ыҥыраммыт, психологтарбытын ыҥыраммыт, комиссия олорон эрэ бу киттэн дьэ ханныга достойнайы бу бирииһи ыларга диэммит ону быһаарыахпыт. Онто ол тэҥнэспиттэн хими биирэ хими бири сылар ол гынан этетэргэ дары Массачусетскай технологическай институкка үөрэнэ барар киһибитин быһаарабыт. Онно биир эрэ үөрэх киһи барар. Онко диэтигит баҕа түгэннэр буолан хаалыахтара диэммит комиссия оннук быһаарар. А так плана холобура барыта бааллара рейтинг бардаана тондук барар. Барыта дьэҥкир, барыта көстөн олорор буоллаа дии. Барыта көстөр. Ханна эрэ ким эрэ олорон эрэ быһар-хотор быһаарар буолбатах. Бэйэлэрин баалларын барытын бэйэлэрэ ааҕа сылдьаллар, ханнык рейтингэ сылдьалларын барытын бэйэлэрэ көрө сылдьаллар. Сөпчө уонна бу түмүктээн эттэххэ, финалистарга кылгастык баҕа санааҕын диэт. Онтон туох диэн бу финалистарга хүддээх уһун этабы бараҥҥыт баһайыны быһа бу министр ньугута бастатан туран махтанабын. Уонна дьэ эппиэтинэстээх түгэҥҥэ тиийэн кэллэ. Ол курдук балаҕан ыйын хүббэ биэс чыһылатыттан балаҕан ыйын хүббэ сэттэ чыһылатыгар дьэ ким бастыҥын быһаарса бириэмэ тиийэн кэллэ. Онон дьэ ким бэлэмнээх, ким күүстээх ол кыайдын диэн ким да туһугар биһиги ыалдьыбаппыт. Хаама главное дьэ бу кыайбыт дьоннорбут билиини-көрүүнү ыланнар республикабыт инники сайдыытыгар үлээтинэ хамнаас диме биһи баҕаанабын диэтим. Дьэ, оннук эрэ буоллун диэн туран ото биһи бу кэпсэтиибитин түмүктүүбүт. Онтон күндү көрөөччүлэрбит реклама кэнниттэн көрсүөхпүт. Тэлэбииһэргитин саҥа холбообут эбит буоллархытына санатабын, бүгүн балаҕан ыйын 18 күнэ оптуорунньук күн буолла. Оттон дьэ бу сып-сылаас үттээх чэйгитин сыпсырыйан иһэ-иһэ сарсыардааҥҥыгытын аһыы олорор эбит буоллаххытына минньигэстик аһаан, уонна дьэ күннээҕи былааҥҥытын ойуулаан көрүн уонна бу торумнаабыккыт тыс да барыта туоллун. Онтон билигин республика сүрүн сонуннарын истиэхэйин. Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Оксана Устинова үлэлиибин үтүө хастарынан. Үлэ киниискэтин аны икки сылынан сыыппараҕа көһөрүөхтэрэ. Онон дойду хас биирдии олохтооҕун үлэтин туһунан иһитиннэриитэ барыта электроннай форматка угуллуоҕа. Үлэ кодексыгар киирбит уларыйыы бырайыагар сурулларынан, үлэ биэрээччилэр эһиилгиттэн саҕалаан пенсионнай фондаҕа үлэһиттэрин туһунан дааннайы ый аайы ыытан иһиэхтэрэ. Манна үлэҕэ ылыы, уурайыы, дуоһунас уонна ыстаас туһунан иһитиннэрии киирэр. Итини барытын булгуччулаах пенсионнай страховка тиһигин анал салаатыгар мунньан иһиэхтэрэ. Монолит строй хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэҕэ албыннаппыт өлүүлэһээччилэр бэйэлэрэ олорор дьиэ тутуу комплексын тэриннилэр. Тэрилтэ Автодорожнай уулусса 19 нүөмэригэр икки эбийиэги бүтэрбэккэ эрэ моҥкуруот барбытын туһунан иһитиннэрэн турар. Онон отоойкоҕо олорбут дьон итинник дьаһанарга тиийдилэр. Тустаах комплекс бэрэстэбиитэллэрэ застройщик эбийиэк бастакы уочаратын бүтэрэрин туһунан Тутуу министерствоны кытта сөбүлэһии түһэристилэр. Ол эрээри Монолит строй тутуохтаах иккис эбийиэгэр атын тэрилтэ ылсыахтаах. Онуоха ирдэнэр үбү-харчыны тустаах министерство федеральнай хааһынаттан туһаныаҕа. Бүгүн бастакы уочаракка бастакы уочарат жилищно-строительный кооперативын кытта сөбүлэҥ түһэристибит. Бу республика бюджетиттэн бу объект хитэрэригэр 28 миллион холкуобай көрөбүт диэн. Уонна бу харчытынан уонна жилищно-строительный кооператив эмиэ бэйэтэ софинансирование оҥоруохтаах. Ол харчытынан бу дьиэни бу хэтинньигэ үлэҕэ киллэрэргэ диэн былаан ыйдьабыт. Урбаанньыттар үлэлэрин бүтүн Россиятааҕы норуот фронун актыбыыстара хонтуруоллууллар. Рейдаҕа Восток дьоҕус гостиница Стер хаты эргиэн киинэ хабылынна. Өссө биир аадырыс Сэбиэскэй армия биэһин сыла улуустаах баар автосервис. Бу тэрилтэлэр үлэлэрин норуот фронун актыбыыстара иккистээн бэрэбиэркэлээтилэр. Бастакы сырыыга итэҕэс-быһаҕас элбэх этэ. Икки тэрилтэ ону туораппыт, арай норуот фронун этиитин автосервис аанньа ахтыбатах. Ону ааһан өҥөнү туһанааччыларга аналлаах муннуга суох, онтон да атын итэҕэһэ хара баһаам. Итини барытын актыбыыстар бэлиэтэнэн куорат дьаһалтатыгар тиксэриэхтэрэ. Сокуону кэспит тэрилтэ салайааччылара административнай эппиэккэ тардыллыахтара. Хаҥалас улууһун Булгунньахтаах нэһилиэгэр сахалартан бастакы быраас идэлээх Георгий Слепцов канаммыт стеланы арыйдылар. Кини олоҕо үлэтэ ситэ үөрэтиллибэккэ сылдьар. Георгий Слепцов 1954 сыллаахха төрөөбүт. Сүрбэкки сааһыгар Саха облаһын делегациятын састаабыгар киирэн Санкт-Петербурга барар, итиэннэ ыраахтааҕы Александр II-га көрсүһүүгэ сылдьан баран медико-хирургическай академияҕа үөрэххэ киирэр. Академияны ситиһиилээхтик бүтэрэн Москватааҕы байыаннай госпитальга хирурунан ананар, кэлин элбэх байыаннай компанияларга кыттан подполковник буолбут. буолбута. Оттон Георгий Слепцовка анаммыт стеланы туруорар туһунан санааны Хаҥаластааҕы ДОСААФ салаата көтөҕөн, Бастакы Малдьаҕар нэһилиэгин дьаһалтата уонна уһулуччулаах киһи сыдьааннара өйөөтүлэр. Ити Сокольников Николай Прокопьевич, Прокопий дииллэр он гынан баран муна кини бу Георгий Николаевич кэнниттэн икки сыл буолан баран бүтэрэр. Уонна кини били саха һэригэр үлэлээбит буолан, ол иһин муна кини саха һэригэр били бастакы быраас курдук кинини ааҕаллар. А на самом деле бастакы үөрэҕи бүтэрбит бастакы быраас бу Слепцов Георгий Николаевич буолар буолар. Тэтим радионы аны аан дойду хайа да уһугуттан истиэх хоһоптоҕо диэттэр саҥа сезоҥҥа радиоҕа мобильнай сыһыарыыны киллэрдилэр. Play Market-тан уонна App Store-тан хачайдаан ылыахха сөп, саҥа сезоҥҥа истээччилэри өссө туох күүтэрин пресс-конференцияҕа иһитиннэрдилэр. Радио уруккутун курдук сууккаҕа 17 чаас иһиллэр, ыытааччылар аһаҕас эфиргэ үлэлииллэр, онтон өрүү тахсар биэриилэр уларыйбатылар. Арай, уһулуччулаах дьон туһунан саҥа рубрика баар буолла. Ону тэҥэ корреспонденнар миэстэтиттэн быһа сибээскэ тахсан кэпсиэхтэрэ, аны туран улуустааҕы редактордар аһаҕас эфиргэ холбонуохтара. Санатабын, радио биэриилэрэ үлэ күнүгэр сарсыарда алта чаастан киэһэ 11-гэ диэри уонна өрөбүллэргэ сарсыарда сэттэтэн киэһэ 12 чааска диэри тохтолоһуохтахаллар. Биһиэхэ буланы Японияттан, даже Индонезияттан, Филиппиныттан, Америка холбоһуктаах штаттарыттан, Кореяттан, Кытайтан бу махталларын тиэрдэллэр. Онон булана төрөөбүт дойдуларын кытта сибээс сибээс быстыбат диэннэр. Онон булана билигин интернеттээх буолунан ол приложение нөҥүө биһиги радиобытын истэҕин. Киэһэҥҥи өттүтүгэр биһиэхэ бу уус-уран ааҕыы баар. Онуттан бу аныгы нэдиэлэттэн биһиги бу оҕолорго аналлаах эмиэ бу аптаах холбоечаан диэн биирибитин салгыы ыытаары гынным. Василий Егоров бүгүн аан дойду чемпионатыгар иккис киирсиигэ тахсаары дьаныһан бэлэмнэнэр. Күүстээх боксербут бастакы киирсиитигэр Эквадортан Луис Дельгадоны эрэллээхтик кыайбыта. Оттон бүгүн аан дойду кубогын хаһаайына француз Билал Бинамы кытта күөн көрсүө. Киирсии Арингэҕэ киэһэ сэттэ чаастан саҕаланыа. Триумф спорт кинигэр ыалдьааччыларга улахан экраҥҥа быһа эфир олохтонуо. Бу чаастааҕы сахалыы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын. Көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбэр махтанабын, онтон сахабыт сиригэр бу киһи санаатын сүргэтин көтөҕөр тутуулар күн-түүн элбээн иһэллэр. Маныаха биһиги этэбит бу ыраах сытар Томпо улууһун Мэҥэ Алдан нэһилиэгэр икки сыллааҕыта тутуллубут Эйфель башнятын. Бу башня уота нэһилиэк тэриллибитэ 110 сылыгар анаан сандаарыччы умайда. Сэдэх тутуу туһунан биһиги корреспондеммыт Аня Васильева нэһилиэк баһылыгыттан туоһуласта. Томпо улууһун Мэҥэ Алдан бөһүөлэгин баһылыга Юрий Комиссаров кэпсииринэн, нэһилиэккэ Эйфель башнята өссө 2017 сыллаахха турбут. Ол кэмҥэ республика үрдүнэн олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ олорор сири тупсарыы күрэҕин биллэрбит. 100 нэһилиэк дьаһалталара кыайыылаанан тахсыбыттар, ол иһигэр Мэҥэ Алдан нэһилиэгэ. Бу куонкуруска ыытыллыбыт докумуоҥҥа уопсайа нэһилиэк иһигэр тутуллуохтаах сэттэ үлэ бырайыага оҥоһуллубут. Ол иһигэр Мэҥэ Алдаҥҥа Чудеса мира сквера тутуллуутун бырайыага бэлэмнэммит. Эйфель башнятын эскииһин олохтоох художественнай класс учуутала Роман Ефимов оҥорбут. Куонкурус усулуобуйатынан бырайыак ымпыгар-чымпыгар дылы чочуллубут буолуохтаах эбит. Ол иһин баһылык Юрий Юрьевич Санкт-Петербург куоракка олорор архитектор Максим Неймохов бырайыагы кумааҕыга түһэрэригэр көрдөспүт. Биир дойдулаахтара Максим Неймохов башня бары пропорциятын тутуһан, төһө матырыйаал барарын, ороскуотун ааҕан ыыппыт. Архитектор чэпчэкитэ суох үлэ буолууһу диэбитин үрдүнэн, аукцион нөҥүө Североградстроймонтаж тэрилтэ кыайан үлэни саҕалаабыт. Башня сүрүн каркааһын Дьокуускай куоракка силимнээбиттэр. Манна барыта биэс киһи үлэлэспит. Ол кэннэ Мэҥэ Алдаҥҥа тиэйэн аҕалан туруорбуттар. Башня уопсай үрдүгэ 16 миэтирэ. Аан дойду тэбэр сүрэҕэ Франция Париж куоратыгар турар Эйфель башняттан туох да итэҕэһэ суох көстүүлээх Мэҥэ Алдан башнятын. Нэһилиэк 110 сааһын туолар бырааһынньыгар анаан-минээн үөрүүлээх быһыыга-майгыга уотун сандаарыччы уматтылар. Марын эппитим курдук отто биһиэхэ бу аэропортан көтөр аалтан түһээт даҕаны бүтүн Россия спартакиадатын кыайыылаахтара Лукиннар дьиэ кэргэн биһиэхэ студиябытыгар тиийэн кэллилэр. Биһиги кинилэри көрсөбүт, уруйдуу айхаллыы уонна эҕэрдэлиибит ото бастатан туран дьэ бу улахан күрэхтэһиигэ кыайыылаах, хотуулаах дойдугутугар кэлбиккитинэн. Дьэ Тамбов куоракка бу күрэхтэһии буолла. Дьэ күрэхтэһии туһунан кэпсээн эрэ. Аата бу күрэхтэһии бэһис төгүлүн ыытылынна. Трудовойдар коллективтарын ортолорор диэн. Россия үрдүнэн. Маннаттан барыта 37 хамаанда кыттынылла. Ол иһигэр барыта биһиги спортивная семья диэҥҥэ кыттыныллыбыт. Оннуттан кыыстаах семья уонна уоллаах семья отдельно кытталлар. Араараллар эбит. Араараллар. Айаннаан араараллар эбит. Оннуттан биһиги бу уоллаахха кыттыныллыбыт. Оннуттан 14 хамаанда кыттынылла. Оннуттан үс көрүҥнээх Бастакыта сүүрүүтэ, эстафета. Аҕа 200 метр сүүрэр, ийэбит 105 метрэ, уонна бу уол 5 метр сүүрэр. Онтон иккис көрүҥмүт спортивный туризм диэн бес этаптан турар. Ону переправа по жердям диэн параллельный перила, вертикальный перила, перенос пострадавшего, бревнону туруохтааххын. Уонна үһүс көрүҥмүт теннис, остуол тенниһэ. Иһинжэнэн таһырдьанан буолбут эбит чочоҕуна. Иһинжэнэн таһырдьанан. Оннук. Ото эһиги бу хаста түһүмэхтээх эһиги билиһин бир ханнык эрэ коронкалаах буолуо дии ханныкка биһэҕитин эрэллээх Атын оннук киэҥ аалпыт дигэр хэп. Атын сүүрэбит бу семьянан. Ээ сүүрүүгэр дук. Бу сүүрбүтэ үһүс сыла буолла. Мин 2001 сылтан сүүрэбин. Олорбун эмиэ оннук оннукка эмиэ угуйабыт. Оннуттан сүүрүүгэ төрдүс миэстэ буолбуппут. Ол итиэттэн үрдээх элбэх этэр командалар олох бэлэмнээхтэрэ көстөр этэ инньэ араазы. Онуттан туризмҥа эрэммиппит. Юрий Владимировичка маннаттан уже хаһыс да сылын дьарыктанабыт. Онтон бу да манна эмиэ аҕайах күнүннэ кэлэммит дьарыктаммыппыт. Онон антах тиийэммит иккис миэстэ буолбут туризмҥа. Онуттан теннистиибит. Бу уолум эмиэ теннискэ сылдьар. Бэйэм эмиэ кыра эрдэхпиттэн оонньуубун. Оскуолаҕа оскуолаттан хаалаабытым. Первый класстан диэххэ. Ол иһин иһин оонньуубут. Ол иһин тенниспитигэр эмиэ финалга таххаммыт иккис миэстэ буолбут. Оннук. Онуттан общекомандныйга кыайан таҕыстыбыт. Отон Надежда дьэ бу дьиэ кэргэн ийэтэ. Эн бэйэн эмиэ спортсмен буллаан дьэ чоҕуна? Аха, мен буллаана бу кэргэним эппитин курдук кэргэммэ дьарыктанабын. Сүүрэбин, үс сылым болла. Бастаан боллаҕына 2016 сыллаахха улууска боллаҕына улуус иһигэр ытыллыбыт күрэхтэһиигэ бастааммын хамаандаҕа ылбыттара. Манчаары хамаандатыгар иннигинэн кыттыыны ылан турардаахпын. Онно бу быйыл Амма оонньуутугар кытынным иккис улахан оонньуу. Онон миэхэ улахан кыайыы буолар. Дьарыкпын буолла кэргэним уруйан биэрэр үчүгэй баайдык. Барытын туох баар аспын, питаниябытын мин кэпсэтэбит. Бу аскытыгар тиийэ. Аспытыгар тиийэ тула ылбытын. Онно хайдах эпкэ дьарыктанары Онно күннэтэ дьарыктанабыт. Үлэбит спортивнай дьиэ кэргэн эбиккитте чоҕуйаҕа. Ото эһиги бу олох утумнаах дьарыктан таххар буоллаҕа дии бу. Барыта үлэттэн буолар буоллаҕа дии. Күн аайы күн аайы дьарыктанаҕыт. Үлэбит түбүгэ буолар оттон. Холобура күрэхтэһиигэ эмиэ силэстэхпитинэ. Иннигинэн оннук аналыбыт. Отон Арчын хаһыс кылааһый? Алтыс. Атын сэрэйдэххэ эмиэ оскуола бастыҥ спортсмена буолуон дии. Ордук ханныгы сөбүлүүгүнүй ити? Көрүҥнэртэн? Теннис. Тенниһи. Сүүрэрин эмиэ буолуо да? Ото эһигини кытта дьубу хас команда диэтиги туопсайа олус элбэх. Аха, биһи уоллаах семьяҕа 14 команда кыттыны ылла. Кыстаахха буоллаҕына. Этере бахала Хабаровскайдар олох түстээхтэр эбит. Уонна Москва командата. Уонна Свердловская областар. Ити түөрт команда оннуттан биһиги фавориттар диэтиэххэ холобура эстафетаҕа Свердловскай кыайар Москва иккис буолар Хабаровскай үһүс буолар биир төрдүс онтон ити туризмҥа буллаҕына Москва кыайар биһиги үһүс буолабыт Хабаровскай төрдүс буолар Эһигини бу дьэ республикаҕа улахан кыайыыны аҕалбыккытынан бу кубогынан өссө төгүл эҕэрдэлиибит, махтанабыт. Күндү көрөөччүлэр, рекламаҕа барабыт. Күндү көрөөччүлэрбит үтүө сарсыарданан ото санатабын биһиги биэриибит аһаҕас эфиргэ тахсар биһиги WhatsApp нүөмэрдээхпит нүөмэрэ 8 914 279 22 62 Онтон дьэ билигин күн-дьыл туругун истиэхэйин. Бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 2-1 кыраадыс сылаас этэ, күнүс 6-2 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Илин эҥэргэ 8-0 кыраадыс, күнүс 12 кыраадыс буолуоҕа. Соҕуруу улуустарга 2 кыраадыс тымныы, 3 кыраадыс тымныы этэ, күнүс 3-2 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 1-2 кыраадыс этэ, күнүс 6-8 буолара күүтүллэр. Өлүөнэ алын тардыытынан 1 кыраадыс сылаас, 1 кыраадыс тымныы эбит сарсыарда 6 чааска, күнүс 8 кыраадыс буолуоҕа. Арҕаа улуустарга 1 кыраадыс сылаас, 3 кыраадыс тымныы этэ, 8-6 кыраадыс сылаас буолуоҕа күнүс. Халыма Индигир улуустарыгар 8-4 кыраадыс сылаас, күнүс 14-8 буолуоҕа. Дьааҥыга 3 кыраадыс сылаас, 1 кыраадыс тымныы эбит, күнүс 8-2 буолуоҕа. Хотугулуу-арҕаа улуустарга 2 кыраадыс сылаас, 2 кыраадыс тымныы эбит, күнүс 6-3 кыраадыс буолуоҕа. Онтон Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 2 кыраадыс сылаас этэ, салгын баттааһына 700 4 5 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотуттан 4-9 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа, 6-8 кыраадыс буолара күүтүллэр. Онтон биһиэхэ бу WhatsApp-пытыгар араас илдьиттэр киирэллэр, эҕэрдэлэр, ону ааҕан иһитиннэриэм. Уус Алдан улууһун Николай Николаевич Окоемов аатынан Курбуһах орто оскуолатын 90 сыллаах үбүлүөйүнэн бастакы кылаастан үөрэппит убаастыыр бэтэрээн учууталбытын Габышева Анна Дмитриевнаны итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит, доруобайдык, этэҥҥэ олороргор баҕарабыт диэн бу эҕэрдэлэрин ыыппыттар 1991 сыллаах выпустар ааттарыттан. Онута биһиэхэ өссө эмиэ инник эҕэрдэлэр кэлэллэр. Мин аатым Левин Ганябын. Мин кыыспар ырыата баһаалыста холбоон диэн бу көрдөһүүтүн ыыппыт. Онно өссө ааҕым. Күҥҥэ көрбүт мааны кыыспын Дьокуускай куоракка олорор Елизавета Петровна Атласованы бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн эҕэрдэлиибин. Баҕарабын кытаанах доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу, үрдүк ситиһиилэри ийэн, быраатын диэн эппиттэр. Ото дьэ бу кэлиҥҥи кэмҥэ дьон бэйэ илиитин сылааһын иҥэрэн таһаарбыт оҥоһуктара биһирэнэр буоллулар. Ол иһин атыы-эргиэн эйгэтигэр бэйэ дьарыгын сайыннарар кыах үөскээбитэ биллэр. Дьокуускай үрдүнэн соҕотох керамика мастарскыайа баар. Бу мастарскыай үлэтин биһиги корреспондеммыт баран билистэ. Бу мастарскыайы соторутааҕыта Огонеровтар дьиэ кэргэттэр арыйбыттар. Настя Огонерова керамическай мастарскай салайааччыта. Кини Красноярскай куоракка уруһуй институтун керамика салаатын бүтэрбит. Аҕыйах сыллааҕыта Дьокуускайга көһөн кэлэн баран, куорат үрдүнэн маннык хайысхаҕа үлэлиир тэрилтэ суоҕун иһин бэйэтин дьыалатын арыйарга санаммыт. Туой оҥоһугу оҥорууну мындыр өйдөөхтөр, илиилэригэр талааннаахтар үйэлэртэн илдьэ кэлбит умсугутуулаах дьарыктара буоллаҕа. Посуда делается вообще где-то изготовление неделю, 10 дней занимает, потому что сначала делается один час, там, а потом обжигается, сушится, потом обжигается. И где-то занимает неделю все вместе. Настя эппитин курдук керамика иһит оҥоһуллара биир-икки күн буолбатах. Манна нэдиэлэ кэриҥэ да барыан сөп эбит. Ол эрэн үлэн түмүгэ туохха да тэҥнэммэт көрүөхтэн кэрэ оҥоһук буолбутун көрө. Онтон астына дуоһуйа, өйдүүн-санаалыын сынньана, оҕолуун, улахан дьоннуун анаан-минээн кэлэллэр диир Настя. Онтон биллэн турар оҕолорго туойунан дьарык кинилэр өйдөрө, толкуйдара, саҥарар саҥалара сайдыытыгар көмөлөһөрө саарбахтаммат. Людям нравится, но в основном как люди ходят от 20 где-то до 35-40. Детей даже чуть даже меньше. В основном спрашивают, дети ходят? Нет, больше даже взрослых ходят. Биһиги эмиэ бу дьикти ураты эйгэлээх мастарскыайга киирбиччэ туора турбатыбыт. Кыра туойтан сэбирдэх быһыылаах иһити оҥордубут. Туой тутарга хабарга олус сымнаҕас, хайдах баҕар быһыылаах форманы оҥоруохха сөп эбит. Мастарскай хаһаайката матырыйаал барыта кэлии, ол иһин Саха сирин туойун боруобалыан баҕарарын туһунан эттэ. Саха сиригэр бу хайысханы сайыннарыы олус инникилээх буолуо этэ диир. Онтон кини инникитин мастарыскыайын оҥоһуктарын атыылыыр маҕаһыын арыйан баҕарар эбит. Саҥа күҥҥэ анаан Аня Васильева, Андрей Рукавишников, Дьокуускай куорат. Аат киһиэхэ улахан суолталаах саха аатын ыытара, түһэн биэрэрэ, киттитэрэ улахан аньыынан ааҕыллар. Онтон өбүгэлэрбит киһи үс ааттанар дииллэр эбит төрүөҕүттэн өлүөр диэри. Бастакы аат таптал аат. Ийэтэ, аҕата чугас дьоно биэрэллэр. Иккис ааты оҕо сэттэтин аастаҕына, киһи хара буолара сибикитэ билиннэҕинэ бэриллэр. Ити кэмҥэ оҕо туохха-ханыкка дьоҕурдааҕа сэрэйиллэр буолар. Онтон үһүс ааты туора дьон туох киһи тахсыбытын көрөн онно дьүөрэлээн иҥэрэллэр. Кыһын төрөөбүт оҕо тымныы тыйыс майгытын ириэрээри сымнаҕас, эйээркэй дорҕоонтон турар ааты биэрэллэр эбит. Саас төрөөбүт оҕо олус тобуллаҕас өйдөөх буолар эрээри, кытаанах санаата суох диэн ырдьыгыныыр ааты иҥэрэллэр. Онтон сайын уонна күһүн төрөөбүт оҕолорго улаханнык дорҕооннору сыымайдаабакка, ааты судургу гына толкуйдууллара үһү. Сайыҥҥы оҕолор айылҕаттан дьоһуннаах, хорсун, сыаллаах-соруктаах, түргэн-тарҕан, сыыдам майгылаах буола түрүүллэр диэн этиллэр. Күһүҥҥү оҕолор олоҕу хайдах баарынан ылыналлар. Усках тылы итэҕэйбэттэр, тэһиэркэй өйдөөхтөр, киэҥ көҕүстээхтэр, кичэмнэр, хаһастаахтар. Бу ааспыт ыйга Улуу Кыайыы 75 сылыгар анаммыт уонна Халкин Голга буолбут киирсиигэ анаммыт автопробег түмүктэнэн кыттыылаахтар Дьокуускай куоракка кэлбиттэрэ. Бүгүн биһиэхэ бу айан туһунан кэпсии кэллилэр Алена Охлопкова уонна Татьяна Соловьева бу автопробег кыттыылаахтара. Үтүө сырдынан. Дьэ, олус үчүгэй сыллаах-соруктаах бу айан буолбут эбит дии. Аха. Кэпсээн. Бастаан сыалын-соругун туһунан дии. Биһиги сылбыт-сорукпут диэн этэ Халкинголга буолбут сэрии аҕыһын сылыгар анаан уонна биһи манна 75 сылыгар анааммыт автопробег оҥорбуппут. Икки массыынанан баран кэллибит. Алта участник бар, биирдии массыынаҕа үстүү үстүү чүөчэ буоламмыт. Уопсай кэриҥэ айаннаан баран кэлбиппит. Барда дьахталлар оччоҕуна кыттыыны ыллылар да? Барда алта түүтэ. Икки икки массыынанан уонна бара кэлэ сэттэ тыһыынча курдук километр айаннаан кэллибит. Онно тон этиэм этэ биһи таан бастаан бардыбыт Татьяналыын. Биһи буллаҕына общественная организация нам автоледи аатыттан барбыппыт. Биһиэхэ Анна Викторовна за две недели быһыылааҕыта биһиэхэ этии киллэрбитэ кыттаҕыт автобревекка диэн Монголия баран кэлэҕит то биһиэни кытта диэн сыалын-соругун эппитэ. Ону үөрэтэн ааҕан бараммыт биһи автоледилэр буоларбыт быһыытынан бэйэбит айанныырбытын сөбүлүүрбүт буолар быһыытынан улаханнык токуйду барбатахпыт, сразу бассабыт диэбиппит. Уонна баран кэлбиппит олох кэмсэммэппит, үчүгэй баһа дойдуга баран кэллибит, үчүгэй баһарыы буолан кэллэ. Ханан-ханан сырыттыгыт ити? Биһи буллаҕына Улаан Улаан Удэнэн Кяхтанан границаны туораабыппыт. Улаан Баатырга тиийбиппит, онтон Чайбалсааҥҥа тиийбиппит, онтон Халкинголга. Ата Халкинголтан төттөрү Чайбалсааҥҥа кэлбиппит уонна Соловьевскай диэн куоратынан төттөрү кэлбиппит. Эргийэн таххыбыт курдук буолбут. Оччоҕуна бу айан уһуна төһө буоллай? Хас күн буоллубут оччо уопсайа айанна? Уопсайа айаммыт Уон аҕыс түүн уонна 19 хонук. Дьэ хүрбэччэ. Сүүрбэччэ хонук. Отон былааннаммыппыт курдук оннук таххыбыт. Оннук уже баран кэллибит. Уһаабатыгыт иҥин дии. Ол аата то уһаабатах иҥин буоллаххытына ол аата айан этэҥҥэ то барбыт туоһута буолар буоллаа дии. Этэҥҥэ алдьаммакка иҥин массыыналаргыт иҥин хайдах ырыттылар? Үчүгэй, суол үчүгэй. Диэххэ сөп, онтон бу баттах Амурская Забайкалье вообще суола оһуобай. Диэххэ сөп, баса асфальт, онтон, конечно, кяхтанан туораан Монголия бээтигэр Улаан-Баатырга барарбытыгар суолун оҥоро сылдьаллар этэ. А так, конечно, истиэп үстүн бардахпытчы. Ото массыыналаргыт ити легковой этилэр дуу? Эбэтэр били 4 ВД диэн. Боростуойдар. Седан буолбатах, но паркетниктар. Үрдүк оҕус диэмит уонна киэн оҕус диэмит арыйан массыыналар барбыппыт. Утуйарга да удобнай куна элбэх таһаас батарын курдук. Этэҥҥэ массыыналар ырыттылар. Ата сүбайда кэргиэн кэллилэр икки массыына иккиэн. Ото ханна утуйаан ырыттыгыт? Массыынаҕытыгар утуйаҕыт ханна тохтуугутуй? Барарбытыгар Бастакы барыбытыгар икки хонук массыынабыта хоммуппут. Ол Алдаҥҥа, онтон иккистээн Азамаҥҥа тиийэммит хоммуппут массыынабытыгар. Онтон дьэ, онтон аннарытах уже туохха Знаменскайга тиэмэ гостиницаҕа дьэ спокойно хономмут сынньанан бараммыт дальше барбыппыт. Онтон Улан-Удэ, Улан-Удэттэн граница кээхтаатахпыт. Онтон уже чэ Улан-Батор Улаан-Баатырга олохтохтообокко 305 километри тоҕус чааһы айаннаан тиийдибит. А так еще баайыта, конечно, степ үстүм айанныырга массыына бөҕөтө баар буолнай, аха, онно тохон устун астараан булаачы. Дьэ суол арааһынай, ол гынан матергеллы мин ханна бар холло куһаан суол суох. Бар суол баарын тухары тоханнары тиийэҕин буллаа дии барта. Вот. Онто Улаан Баатыртан 705 километрны чай бассаҥҥа барбыппыт. Аха, онно метон эмиэ суола накатанный, конечно, ол гынан асфальлаах, буор суол барыта арааһынай суол барыта. Онтон эмиэ онно түргэн оҥостук тиийбиппит суола үчүгэй. Онута биһиэхэ хаама үчүгэй диэн туохтун этэбин халлаан туран биэрдэ. Ардах да суох, туох да суох үчүгэй баай итии баҕайы үчүгэй баай күннээх баай күн барыта көстөр. Аха, степ да степ, билиэтэргэ дылы хонуу да хонуу, олох хонуу да хонуу аа билиэтэргэ дылы кырдык маннык хыдан ылан утуйан ылахха турдаан аай биир кэм, биир кэм, биир кэм барыта били хонуу. Киһи утуктуох иһин сылаарга курдук эбит. Атын сонуҥҥа буолан улаханнык утуктаабатахпыт. Ону маны көрөбүт, истэбит, хайда олороллорун, ыраах юрталар туралларын, ол таһыгар ынахтар, билиэтэргэ дылы барааннар, казалар, ыйдаахтар барын мэччийэ сылдьаллар. Үчүгэй баай көрөргө. Онуттан бүтэһигэ түгэҕэ көстүбэт барыта хонуу буллаа мырааны кытта. Стептэрэ, монгольскай стептэр оннук буолар эбит диэммит. От мас суох дойдута эбит, мас вообще суох. Онно үчүгэй баайы. Астынан аа кэллибит. Инник ыраах пробегка миэхэ холлуура бэйэм бара иликпин. 15 сыллаах Өлөөҥҥө баран кэлбитим. Автопробегтааммын. А так итинник үчүгэй баатык үчүгэй баа команданан үчүгэй баатык илдьэн кэллибит диэмин астынабын аҕайыттан. Ото айан оттон иһин биир барыта эриэ-дэхси буолбат буоллаа дии. Ийэ холор дьэ туох кыһалҕалары көрүстүбүт байыанна? Улаханнык массыынабыт биэнэ туохтаабата. Бэйэбит көрүнэбит, бэйэбит көрөбүт, истэбит, массыынабыт главное то көлөһөлөрбүт балладьы, көлөһөлөрбүт үчүгэй буолан олох проблема суох этэ. Ата Улаан Баатырга кырата оҥостубуппут. Туохтаабыппыт көрүнэн иннээн бараммытын дальше бардахпыт дии. Ол дьикки холлуура улахан сервис игин суох буолан эрдэттэн көрүнэммит, арыыбытын, хаарбытын бартын ылынан бартын тиэнэ сылдьан диэбит курдук оттон дьэ үөрүйэхтэрбит биһи уопсайынан намавтоледиялар уопсайынан биһи турдубут да барар дьоммут. Улахан көрдөһүүтэ аттаһыыта этии кимдаана дии. Оту бу мен билэрбинэн бу үһүс айан дии. Аха нүсэ хим бир былааннаах инен жыргып болуо Атын планнар бааллар. Аха, пока улахан тохта диэбэппит. Атын ыҥырдахтарына былааҥҥа киллэрдэхпитинэ атымыйыныахпыт. Хин дьону кытта алтыспыккыт буолуо дии бу айанныыргытыгар. Хайдах дьон сэргэбитий, чохолоро ти? Дьэ дьоннор молодецтар эбит сөҕүмахтайдым ханна бит кэлэн тохтоон турар да буоллахпына кэлэн көрөллөр истэллэр онтон уонна били туохтаахпыт буоллаҕа дьэ наклейкалардаахпыт Ханкингол Якутия диэн аха ону көрөннөр интириэһиргииллэр кэлэллэр даже заправкаҕа кэлэннэр ыйыталаһаллар ыйыталаһаннар хайа хантан баран иһэҕитий хайдах айаннаатыгыт иин диэн барытын туоһулаһаллар вот дьонуттан харахтара көрдөхтөрүнэ Эйэҕэс сырдык баай эйэҕэс баай үчүгэй баайтык сыһыаннаһаллар онно туох көмө нааданый иин диэн иһин бир ыйыталаһаллар симэхайыллар Өйдөспөт да буоларгын хайдах эрэ гынан нуччал олох аҕамматтар. Маша олох өйдөөбөттөр. Олох хаастаахтар эрэ СССР бириэмэтээҥилэр манна СССРга үөрэммит, студеннаабыт эрэ дьоннор өйдүүллэр саҥараллар эбит. Это олох наһаа, конечно, чисто буолбатах, но иһин киһи өйдөһөр. А так молодежь олох өйдөөбөт эбит. Либо английскайдыы, либо монгольскайдыы. Ну, ол иһин олох өйдөспөт да буолларгын инниин кэнниин иһин быһаарсаҕын. Маҕаһыыҥҥа киир, заправкаҕа киир, иһин иһин хадда эрэ гынаҥҥын илии-атах көмөтүнэн быһаарсаҕын. Эйэҕэс сырдык баа дьоннор бары көмөлөһө сатыыллар, өйүү сатыыллар, тарбахтарынан ыйан көрдөн ханна эрэ гынаннар иһин көмөлөһө сатыыллар. Киһи тугу ыйытдаҕына. Ото дьэ кырдьык даҕаны бу туох айан буолбут эбитчи этэҥҥэ айан дии. Олор эти күҥҥүт дьылгыт да туран биэрбит, үчүгэй эйэҕэс да дьону көрбүккүт, онотон массыыналаргыт ону эмиэ хапырыыстаабакка алдьаммакка сылдьыбыттар дии. Бүгүн биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар махтанабын, өссө даҕаны тайаныыргыт буолуо, ситиһиилэри баҕарабын. Онтон күндү көрөөччүлэр бу бүгүҥҥү күн эһиэхэ эмиэ олус үчүгэйдик баҕарбыткыт курдук аастын.